Hola amigos, soy Mr. ADN y hoy les voy a contar una historia de los campistas de campamento Cretácico. Sammy irrumpió en el campamento. Viene una tormenta enorme. Vi las cámaras del Valle Norte. ¿Otra más? Dijo Brooklyn. Es la tercera esta semana. Los herbívoros están allá y no tienen refugio. Agregó Sammy. Darius reaccionó enseguida. Si se asustan, podrían huir hacia el campamento. Vamos. Los 6 amigos empacaron y partieron. El viento rugía y las nubes oscurecían el cielo. Al llegar al mirador, vieron a los dinosaurios inquietos. Un fuego los va a asustar más, dijo Sammy cuando un rayo incendió un árbol. ¿Y si usamos los altavoces viejos? Sugirió Sammy. Podemos atraerlos con sonidos. Brooklyn asintió. Tengo grabaciones en mi tableta. Guiaron a los dinosaurios al cañón usando sonidos. Todo parecía funcionar, hasta que un metriacantosaurio apareció. Eso no es un herbívoro, exclamó Ben. Bumpy, su anquilosaurio, se interpuso. Darius ordenó. Pon rugidos de carnotauro. Brooklyn lo hizo. El depredador, asustado, huyó. Finalmente, los dinosaurios entraron al cañón y la tormenta estalló. Los campistas encontraron refugio. Lo logramos, susurró Sammy. Y Bumpy ronca, añadió Kenny. Rieron bajo la lluvia. Sabían que la tormenta pasaría, pero la aventura apenas comenzaba.